Morning, masana bwino ndine Nesta the Black Teacher. Lero loweruka pa May chaka cha 2026 ndabweranso ndi ma updates makamaka pa nkhani ya ku Iran. Amaindi apapo Donald Trump sopano is cornered. Chizungu chake chimenecho yoti Donald Trump is cornered. Ndifuna mukumbukire zomwe ndidakamba pombuyomo zokhuzana ndi Donald Trump ndi nkhani ya President Barack Obama, former president. Ndinakamba zonena kuti Donald Trump adalowa mu office, asanalowe mu office anali gulu la anthu aku America amene ankadana kwambiri ndi deal imene Barack Obama anapanga ndi dziko la Iran. Moti Barack Obama akupanga negotiate ndi Iran, iwo anali mkatimo momanena kuti Barack Obama akupanga negotiate ndi terrorists, mpaka Barack Obama deal yake itatheka inali yopereka yololera kuti Iran ilandire $400 million ku ndalama zimene America inapanga freeze ndalama za Iran. Ndiye anagwirizana ose kusayinira Iran ndikupasidwa $400 million. And zitangotero US media, ma politicians was including Donald Trump anamusambwaza President Barack Obama, ndipo amampanga accuse kuti yeyo akupereka china chilichonse chimene Iran ikufuna, ndipo wapereka $400 million imene ikupanga sponsor Iran kuti isipanga zimene ikufuna. Muone post imene anapanga ndi Donald Trump. Muone kuti walemba ukuko kuti Barack Obama deal ndi Iran. Barack Obama deal ndi Iran akuti anapereka pellets of cash, ndalama zambirimbiri cash wapasa ma Iranians. Ndalama zake mukumbukira amount imeneyo $400 million. Anyway, deal imeneyo inathesedwa ndi Donald Trump. Ndiye Donald Trump yeye amazinena kuti ndi master negotiator, iyeyo amene amabwera ndi ma deals. Mukaona mu chithunzi ichi iye wazika pamene pokuti obwera ndi nkhondo. Ndiye nkhondo ija anabwera nayo ndi modzi ndi Netanyahu wa Israel. Amenya nkhondo ija. Sopano padakali pano akufuna zokambirana. Nkhondo yawo ija sinakwanitse kupeza zimene iwo amafuna. Iran sinapange surrender, idakalipobe. Apa atsogolera Iran sidapange surrender, idakalipobe. Ndiye sopano akufuna zokambirana. Munditsatire bwino. Wiki yonse takhala tikumva kuti deal ikubwera yayandikira mpaka pano. Dzulo akuti Donald Trump akupita ku situation room ku meeting kuti apange decision. Lero akuti wapanga delay ka decision yake. Kodi nkhani ndi chani? Tikumbukire kuti zokambirana ndi Iran sisa chilendo yayi. Even pamene amapita kukapanga invade Iran mu February anali akukambirana ku Qatar, koma samamvanabe. Ndanena kuti mukumbukire deal ya Barack Obama ndi amount ya ndalama ija $400 million. Ndiye tione zimene Iran ikufuna padakali pano kuti atsegule Strait of Hormuz, zimene zili mu deal imene Donald Trump akuyenera apange approve asayinire. Ndiye mumvesa chifukwa chimene Donald Trump akuchitira manyazi kusayinira deal imeneyo. Mu deal imeneyi Iran ikuti America ichotse blockade yomwe yayika, Iran iyamba kutsegula Strait of Hormuz, koma America ipereke ndalama zokwanira munimvetsere pamenepa $12 billion. Deal imene ikufuna isayinidwe yomwe ili papepalayo, Iran ikufuna $12 billion. Iran ikalandira $12 billion ndiye akuti so ayichosere ma sanctions. Akayichosera ma sanctions, America so ichose ma blockade yake. Akatero Iran ibwezera potsegula Strait of Hormuz. Komando imene iyi ndi part 1 chabe. Zimene Donald Trump amafuna zija za nuclear zija zikambiridwa pokapoka nkhondo idatha, Strait of Hormuz itatsegulidwa, ndiye tiyambe kukambirana za nuclear. Iran a proposal yake ndi imeneyo. Akuti sitikambirana za nuclear nkhondo isanathe. Sitikambirana za nuclear inuyo mudatipanga blockade. Muchose blockade, mutipase $12 billion, mutichosere ma sanctions, titsegula Strait of Hormuz, ndiye tiyambeno kukambirana za nuclear kumapita kutsogolo. Meaning kuti before nuclear deal, kukambirana za nuclear deal, Donald Trump asayinire kupereka $12 billion ku Iran. Ndiye Donald Trump kungosayinira deal imene iyi, anthu ambweresera deal ya Barack Obama, yomwe Barack Obama anakambirana ndi Iran yomweyi za nuclear, ndikumvana ndikuyipangira release Iran $400 million. And nthawi imeneyo Donald Trump ankalemba zimenezi kunyoza
kuti President Barack Obama wapereka ndalama kwa Iran, akungopanga zimene Iran ikufuna, akupanga sponsor Iran chifukwa cha $400 million yomwe anapanga release ya Iran. So pano Iran ikufuna $12 billion. Ndi deal imene Donald Trump akukanika kusainira padakali pano. Kukanika kusainira koseko kumanyazi chifukwa kungopanga zimenezo anthu abweresa deal ya Barack Obama. Si wamunyoza Barack Obama zaka zonsezi, tapanga deal yo ndeti tenge deal yako tiyike ndi deal ya Barack Obama tipange compare. Amayi ndi abambo, update ya ku Iran padakali pano ndionena kuti Donald Trump sana pange approve deal ija yomwe ndakhala tikudikirira, timaona ngati kuti apanga approve chifukwa mbali zonse zimanena kuti zakambirana, oyimirira mbali zonse akambirana, ungodikira Donald Trump apanga approve. Ndi Donald Trump watsamidwa sana pange approve. Ndine Nesta the Black Teacher, muli updated